Na, nid ystafell ddosbarth oedd y wers yma'n cael ei gynnal, ond ar draeth bai trearddur. A chyfle i ddisgyblion o ysgolion ar draws Ynys Môn ddysgu am ddiogelwch dŵr. Ac ar ôl i dros 500 o ddisgyblion a 40 o ysgolion fod yn rhan o'r cynllun, mi enillon nhw wobr arbennig am ei gwaith. Mae rhywun ar yn LI wedi dod i siarad hefo ni. Syrthio a paddleboarding, so ti ddim yn boddi yn y holiday. Os ti'n gweld rhywun neu chdi yn drawnio, ti'n gallu rescue nhw. Maen ni wedi bod yn syrthio, maen ni wedi bod siarad fel, a mae o mor pwysig i fod saff yn y dŵr. Llynedd gath yr RNLI galw allan dros 1,000 o weithiau yng Nghymru. A tra fod y niferoedd ar ei lawr o gymharu â'r flwyddyn blaenorol, oedd y nifer o fywydau gath ei achub gan yr elusen ar ei fyny. A mae digwyddiadau fel yr un yma yn Rhaeardyr yn holl bwysig mwyn addysgu plant a phobl ifanc am beryglon dŵr. Yn y ffordd, mae e jyst ar gyfer cael pobl neu plant ifanc yn Ynys Môn yn hyderus ac yn ddiogel yn y môr. Rhoi bach o wybodaeth nhw bod nhw'n gwneud penderfyniadau saff. Ond mae cael y balans yna'n bwysig. Mae nhw'n cael hwyl, ond mae nhw hefyd yn dysgu. O, of course, a dysgu trwy hwyl, dyna ni gyd yn licio wneud. Wedyn mae'n ffordd mwy diogel o wneud, ond a dysgu trwy brofiad. Yndi, mae'r neges yn glir felly. Tra fod y môr yn le gael hwyl, mae'n le i barchu hefyd, gan wneud hynny'n ddiogel. Yma yng nghanolfan rhwyfo genedlaethol Prydain, mae'n ddechrau cynnaru Cedol Dafydd a thîm rhwyfo Prydain. 6 diwrnod yr wythnos, toc ar ôl 7 y bore, maen nhw'n dod at ei gilydd yn y gampfa i baratoi cyn mynd allan ar y dŵr. Sesiwn gyntaf byddwch chi weld bore yma yn rhwyfo am ryw awr a hanner, a wedyn brecwast, wedyn ar ail sesiwn gallu o'r rhwyf eto neu yn y gym fel arfer, a wedyn ar ôl cinio mewn sesiwn arall. Ie, rhwyfo yw'r prif ffocws nawr, ond pan oedd e'n ddisgybl yn ysgol Tryfan ym Mangor, nofio a rhedeg oedd yn mynd â'i fryd. Yn y brifysgol yng Nghaerfaddon nath e ddechrau cymryd diddordeb mewn rhwyfo. Yn flwyddyn gyntaf brifysgol, pigo fyny yn gyflym a meddwl, oce, bach o hwyl, dim byd yn rhy ddifrifol yn digwydd ar y pryd. A dyn, yn trydydd flwyddyn nes i ddechrau ar program nhw Start, GB Start, enw fo, lle maen nhw'n rhyw fath o pobl sy'n dechrau rhwyfo'n hwyrach, maen nhw'n rhoi nhw ar rhyw fath o amserlen penodol gyfer dod yn Olympians, fel yn fyma. Beth felly yw'r gobeithio? Da ni'n bedwarad newydd, da ni wedi rasio o blaen yn rhyngwladol. Mae pawb wedi rasio efo rhywun yn rhyngwladol, ond dim efo'n gilydd. So mae Callum a Hugh a Matthew wedi rasio fe gilydd cynradd yn Paris. Ath Rory i'r cwpan byd efo fi, ond oedd yma'n cwch efo rhywun arall. Ond curo di'r bwriad mewn ffordd. Y freuddwyd ydi mynd i'r LA Olympics wedi bod ers bod fi'n blentyn bach. So hyd yn oed pan o'n i'n nofio ac yn rhedag a i rygbi pêl-droed a twod. So wedi blentyn bach a ti'n smalio bod chdi Ronaldo neu Messi pan ti'n 6 oed. Ers bod fi'n cofio Olympics di beth dwi eisiau bod. Breuddwyd nawr, ond un a fydd gobeithio yn troi'n reality cyn bo hir. Yn Ysgol Gymraeg Treganna, mae yna ymwelwyr newydd wedi cyrraedd. Mae ffermwr wedi dod i ysgol ni i gadael plant bach neu plant fawr i dod i gweld yr anifeiliaid yma, felly dysgu fel pethau newydd am yr anifeiliaid. Fi'n meddwl mae'n bwysig, mae'n bwysig i fel gwybod lle mae bwyd yn dod o. Edrych fel, mae lot o pobl, falle mae lot o pobl ddim yn gwybod, falle rhai pobl jyst yn mynd i siop prynu menyn, ond os ti'n fel byw ar ffan, gallwn ni jyst cael llaeth o fel byw hanner y beth. A Winnie Fuwch ac anifeiliaid fferm eraill yn teithio o ysgol i ysgol i addysgu disgyblion am ffermio. Mae'n bwysig i dysgu am y ffermwyr, so wedyn mae'n i gallu gwybod lle mae'n dod o ag y balans byddwn ni angen cael yn un o bobl. Os chi byw yn y ddinas, chi ddim wedi gweld lot o anifeiliaid fel hyn, so ni'n meddwl mae'n bwysig i y ffermwyr mynd rownd ysgol yn y dinasoedd yn ei dangos. Nod y gwersi yma yw codi ymwybyddiaeth am lle mae ein bwyd yn dod. Ni yma heddi yn Ysgol Treganna i dysgu'r disgyblion i gyd am sut mae'r bwyd yn cael ei cynhyrchu. So ni'n siarad am efeiliaid a beth maen nhw'n bwyta a pa cig maen nhw'n cynhyrchu. Ond hefyd ni'n siarad am yr planhigion ni'n gallu tyfu a sut maen nhw'n troi mewn i'r bwyd sy'n digwydd lan ar y plat ar diwedd y dydd.
Ni'n dysgu ar hyn o bryd amdano bwyd, felly erbyn ni'n dysgu mae'n neis nhw ddeall yn gwmws a gweld yn uniongyrchol o le mae'n bwyd ni'n dod. Gyda ffermwyr am weld gwersi fel hyn mewn mwy o ysgolion dros Gymru, mae'n bosib iawn daw Wini i'r Fuwch i weld eich ysgol chi cyn hyd.